Bütün dünyada adamlar içinen hamırnı qaynağan suvda qaynatalar. O, salo kibi, onı çoq yerde aşaylar, amma ukrainler onı öz yemegi kibi yapqanlar. Bugün vareniklerni pişiremiz. Onıñ içün bizge qartop, qaymaq, qatıq, un, salo, penir, mantar, soğan, yımırta kereklidir. İçiden başlayıq. Ukrain klassigi, penir ve mantarnen qartop. Asılda 1551 seneden başlap, Seyis Adalon Avropağa qartopnı ketirgen soñ, menimce, mantar ve qartopnen vareniklerden ğayrı lezetli aş yoq, ğaliba. Qartopnı temizleymiz, pişiremiz. Ezmeni yapamız. Dünyadaki eñ yahşı beyaz karpatlı mantarlardır. Olarnı qaynağan suvğa batamız. Mantarlarnı, soğannı, yağnı kesemiz ve onı müteşem qavurması içün bir tavada qarıştıramız. Ukrain yemeklerinde yağda pişirgen qavurması aziz aştır. Onıñ yardımı ile er bir aşnı qurtara bilesiz. Bizde yarısı içi içün alına. Yarısını ise qaldıramız. Şimdi ise küçük sır. O, klassik retseptinde yoq. Bir qaç quru mantarnı çekiñiz ve bu mantar toznı içine qoşuñız. Endi siziñ içiñizniñ er mikrobı mantar damınen tolu. Varenikni ağızıñızğa qoyasız, közleriñizni yumasız ve siziñ etrafıñızda Karpatlar ve gutsular qulağına nazikane bir şeyni fısıldaylar. Birinci içinen bitirdik, ekincige keçemiz. Penir, şeker, yımırta, episi bu. Varenikler içün hamır adiy. Ukrainada borşç retsepti ne qadar olsa da, o qadar da varenikler içün hamır retsepti bar. Biz qatıqlını seçtik, qatıq, un, tuz. Basamız. Sizge hamırnı basmaq vaqıt yetermi, yoqmı añlamaq içün oña basıñız. Eger o kerekli qadar tığızdır, o töpege köterilir. Vareniklerniñ eki yapuv usulı bar, birincisi, bir şeyni bilmegen ve añlamağan adamlar içün, ekincisi, o nasıl olmalı bitasından eşitken bari adamlar içün. Biz ekisini de baqıp çıqarmız. Birinci usul. Bir millimetrli qalınlıqta hamırnı basamız ve filcan ya da bardaq ile tögereklerni yaratamız. Endi ise bita usulı. Hamırdan sucuq şekilini yapamız, portsiyalı keseçiklerine kesemiz ve hamırnı kerekli qalınlıqqa qadar eller ile ezemiz. Bir baqsañ, adiy. Amma, inanıñız, o, öyle degil. O, er vaqıt öyle adiy içi, adiy hamır. Lâkin qoşuluv öyle adiy olmay. Ne vareniklerni etere qadar hamırnı ve içini atacağıñız fikirlernen başıñıznı toldurmañız. Men olarnı ilk sefer yapqanımnı añladıñız belki. Siz öz ellerinen yapılğan vareniklerni begengende, suvnı qaynatıp, olarnı pişirmege başlaymız. Vareniki baştan aşağa tüşerler. Olar töpege kötermeliler ve böyle alda üç-beş daqqa pişirmeliler. Olar sıcaq olarken, olarğa mıtlaqa sosnı tökmek kerek. Tuzlu, mantarnen qartoplı vareniklerni qavurmasınen qoyamız. Tatlı sollarını ise sarı yağnen, qaymaqnen ve bitanıñ tatlısınen. Acayip!